Жанна ханым, Жанна ханым, қош келдіңіз. Қуаныштымыз келгеніңізге. Наш министр культуры Республики Каракалпакия, приятно. Данияр aǵa, aytpaqshı, ansambldiń direktorı, Qaraqalpaqstan Solay ma? Raxmet. Berdaq atındaǵı akademiyalıq muzıka teatrı direktorı Asan Xojabaev. Ózbekstan mámleketlik kórkem institutınıń rektorı biziń Aman Ótevich. Qaraqalpaq mámleketlik filarmoniyanıń direktorı biziń Baxtiyar. Biziń ministerstvonıń jigitleri Nurmuxammed, mına jigitlerimiz. Habib aǵamız. Ózbekstan xalıq artisti Habibulla aǵa, baletmeyster biziń. Ózbekstan xalıq artisti. Biziń xrestomatlar bar. Shuhrattı bilesiz. Assalawma áleykum, xosh keldińiz. Erkin Xudaev. Добро пожаловать к нам в Республику Каракалпакстан. Пожалуйста, сюда. Filarmoniya qızları bar. 88-jılda последний раз оказывается здесь. Тепло вспоминали, хотя ещё раз приехали. 35 лет не было контакта. С этого момента мы это возобновим с вами. Siz bilan gaplashgan vaqt bo'lmayapti. Bismillah.